Ахпа ам пелел экъечӀна ва вичиз кӀандайбурузни эверна. Абурни адан патав атана. Вичихъ галаз са рекье хьун патал ва гьар санихъ Шад Хабардикай муштулухар гуз ракъурун патал Исади абурукай 12 кас хкяна. Ада абуруз жинерар хкуддай къуват гана. И 12 касдиз Исади илчияр лагьана тӀвар гана. Ада хкянавай 12 илчи ибур тир: Ада Петру лагьана тӀвар гайи Симун, Зебедеян рухваяр Якьубни Ягья, Исади абуруз Бунаржис, яни цавун гугрумрин рухваяр лагьана тӀвар ганвай, Эндирей, Филипп, БартӀаламай, МатӀай, ТӀумай, Гьалфеян хва Якьуб, Тадас, миллетбаз Симун ва гьакӀни ам маса гайи Искарият Ягьуд.